Accident Mapuroiba Leikhidre Loinabi Leikhidre Kaksing Sumnam Laikai Laisram Ramesu say Yankaga Marina Maki Loinabi Laisram Ombi Gitaga Punatas Kinipana Tauba Lomdigi Mayum Tam Iko Ben Tauraga Lakpada Numidang Pung Tereka Mini Fugamarum Tabada Kongzongi Kabam Sekon Mapada DI Tata Maga Tomgai Navadigi Shok to Taubal District Hospital Pukalakpada Ramesur like an abangam than a Laikidre. Taudo other Sokibi Ramesur Loinabi Gitana House Impalgi not EOC the Liba Ras Midistid Pukatun like Narakpadigi Aruba Pimamda I shoot Tamdi Mahaki Tabaki Sarut Mapan Tek Pagaloina Makut Amadi Makong to Sok Lehedi Leikhidre Mapuroiba Ramesur Haksang Narang Zinimski Mirals and the postmortem Torba Matung Mak Kaksing Sunam Laikai the Liba Mayum the Putaduna Aroiba Matomang Pangtok Lehedi House in Tamta Sanchilakpagi Iroina Manipurgi Mapam Kiada road accident to in a Tulaki Maramas Lambisa Livasina traffic rule Ningtina Nakpigi Tangai Patabale Hedi West Bengal Sing Nangai Oiba accident a political losing Bamagi Mayokto witness Oiva Nupa Magi Masa City Mamang say the West Bengal Gi Sundays Khali the Enforcement Directorate officials in the Satraki attack Aduga Mari Lainana Ziel Tamkraba Madi suspend Tokraba Trinamul Congress ki Lusingba Sazahan Seki Mayok Maru Oiba witness Oiva Nupama Ngarang Masa Nupaga Loinana quarter lakh but Lambi the Singo Eva Mong the Makugi Garida Drug na Twomba the Ginupa do Gimasanu do Sire Masum Masamaksu Satina Sokladi Accident Adu Boyar Mari Manakta Leva Basanti Highway the Mapa Masana car tong to lock but truck Amaga Tongaina Kivani Taudo the witness Oiva Bola Ghost Kimasanapa Saitiazit Ghost Amadi car to the Thorakipa driver Sanur Mola Kudak the Leikhidre Amasum Bola Ghost na Satina Sokivani Drug Aduna Private Gari Dubu Panasang Sienduna Satlaga Manakna Kodalaiba Water Body Amagi Manak Tadaram Kemasu Drug Adusu Water Body Dugi Manak the Long Dunaramki Hausi Hosina Drug Aduki driver Mapum Kangana Lot Ready Masuna Maram Waraga accident get out to Osikanagu Makarana Tawena to one Kibra Hiviki Singnaba Punduk Narkibagalona by Kaikadigi Central Bureau of Investigation CBI da Tizin Hangada behind the demand directly. San State Tariba Poppy Pambi Sing Huntalingan among Takanaba Yatang Pirabasu Police forcing na Maming Tagi when among Hali. Ka Tango San State Township Oriba Pinlong Hopong Amasum Shisheng Liba Kulai Bible groups in the Yamna section at Tariba Poppy Pambi Sing Police forcing na Maming Tagi when Yanti Pitabak Satari. December Yahan Misail Huntalinga Kimakada Liba Police forcing na Ka Tangba Tango Bileski Manung the Liba Tipong Village Trek Tarama Poppy Pambising of the Miyamamang Yazat Pasaduna Miyamunam Taktoki Poppy Tari Belomis in the Pungopa Warolamada Poppy Lopam Sing of the police forcing the Hek Horakpadi Hona Miyamamang Yazat Pasaduna Lakli Machina Maram Oiden Lomising the Makalamatigi Amangba Mayukna Tehadi Poppy Tari Belomising the Myanmar Huntaga Mapam or Seminary Pau or National Organization PN Ona Opium Tabiki takes low bush in the Lomising the Awab Piti Huntalinga Amasum PNO na Opium Tariba Lomi Singi Yum Tong Sinda Tex Loba Gelak Manga Tinaba Kangan Bagaluna Tex Tita Lomi Singi Lopam Sing Budi Mang Takalam Kiana Kunjas in the Fondoraki Kuk Zo Council na President Murmugi Concert Taram Okli Kuk Zo Council na Barat ki President Draupadi Murmu na Istera Sita Lakado Rivers Taram Okagaloina Hingsa Sina Maram Oiraga Awaba Kya Kangdun Hingliba Miamda Asama Piragan Hena Fondokri President Murmu Hayang Impalda Tunglabaga Loina Tasik Taraganitui Power Laiduna Impala Masum Sanapari District Pangtopa Tuan programs in Saru Yarabi Yahena Tazinari Kuk Zo Council na Pongdok Wapam Gimatungina Barat ki President Draupadi Murmu na Istera Sita Lakpaga Loina Lamdam Sita Tukli Hingsa Gitaudo Oshina Awaba Tahalaba Kuk Zo Miyam Soidana Unagani Havigi Tazapatam Lakli President Murmu si Tribal Lama Oibaga Loina Kuk Zo na Kundaba Mapam Sing Satuna Awaba Tarab Tribal Sing Unaramgani Havigi Tazapatamli President Murmu si Leva Asigi for citizen Oibatanatana tribal community na Kiangnariba struggle dignity amasum identity adu mayek na Kangba Misak ni Haina su Kuk Zo Council gi Siroladuna Maki Magun Musing Thari Sudan gi oil field military ne attack tokre economic lifeline ki hali Sudan ki khwaidagi saw oil processing
facility manak leba popo numiki nungtilda Sudan gi armed forces sathaba drone strike amada miyoi mayam sikri haina paramilitary rapid support force na phongdokri English ngani ga kun go humdoi digi Sudan gi military ga lansok naduna laklaba RSF na haki South Sudan ga lo na bangam khai ga naknaba heklik ta laiba oil field RSF na khudum sankraba matung nong molerag attack torki ete adur sikiba masum sokiba masum khudaki oina sengna khangdi haina nakan ani magna Associate Press the Puntoki. Tribal leader Tadet Amasum, RSF ki Lanmi Mayam Siki, Haina local news outlet Chinaki, Tarki Nasaba, Akinsi, Dronaman Sataki attack Siki Singi Manunda, South Sudan Gilanmi Sing Yawi Haina, RSF Nahadi. Etigadu International Law to Guaibiki Taudu Amani Haina, RSF na Yaning the Puntoki. Sudan ki military officer and in a drone strike to confirm Toki. Drone strike aduna RSF ki lusing basing target toki haina makoy na phone toki South Sudan ki unity state ki government na South Sudanese lanmi ahum siki haina phone toki miyoi kunga mangarom siki haina thawdo odu uhoba masum masak tak thu uyadaba South Sudanese lanmi man phone toki South Sudanese Commander Johnson Oloni na sirol amadai ki Hegle kudum salaba matung mapam madur kudong tiba thoktana ba South Sudanese force sing thazilamba yahri Thawai Panbasing Hingbada Waragani Panampauksiki editorial Manipur Hokibasay Karamadi Salibasayas the Mau Saigweba ising is out talk but the status the lady of Miam Awas I think Kayam way on a cravani. Ising is out non lay nusadamadi ho my whole lang poshina, Malem the lady of Miam Awas I think P with the Marala is a Thawai Panbaki Punsiman cravani, Hibising a Siki Malemgi Miam the Kang Narabasu, Mau Saigweba. Thawdokna pirakpa awase thengoi maram moiraga kanagumba amadi atopa miyoi sing amadi tungan furukanglu amata maral pishin yadabagi mawong de leinari nakala marom da Manipur haukiba sai amadi satliba sai es da mau sai goeba nong nungsit ising isa amadi ikang thoktuna lamda masida leiriba miyam awase thingnang kiba sing adugi maruoiba haurakphum oiba maram kharadi state asiki lenga amadi miyam na khangnaram gani khali maram de Manipur gi oina mau sai gi akoibigi phibam da sauna ahongbu lakhiba si Maru oina state asigi singilam da hauba umang wamang punamang haukibasay karashita kahena mangan kibadagini haibasimadi minasu lainasu ikangna khangna duna lainari haibiyai ngasidagi say kuntragi mamang na hauramba Manipur gi singa sida umang wamang pungkok kok thoklaga popi pambi thagalakpa ngasigi lamdam asigi miyamna khangna duna lairi maru oina Manipur gi puwari gi sagonaba chingjau khara haibadi kaubru amadi thangjing chingjau gi ayama saruk singda hauramba upal wapal kayama kok thoklaga popi thari haibasi ngasigi Manipur gi miyamna ikhangna khangnari asigumba thorang kya asina maram oiraga hairiba chingjau haibadi Manipur gi yamna maru iba puwari gi sagonaba chingjau sidigi haurakpa moiba turel singi turel maru singda hauramba upal wapal sing pungkok kok thokraba maramna sai supa isiel kangnana selamba turel gi ising asidi nongju thai loikhibaga turel gi isiel lepa horakpagi pauk sing asigi state lenga ki mari lena pa department na lamdam asigi miyamna khangalak palaikrabani maram kya sing asi leiba maramna Manipur da mau sai goeba nong nungsit ising isa amadi horapham asing asigi Manipur gi singi lamda hauba umang wamang kok thokpagi sang ka hena sai khara sida khangen hengalakpadagini haibasimadi isumda sumduna leiragani khali asigumlaba lamdam asida oirakliba phiba masi maru oina state asida nauna kanglon kaina changlakpa Kuk Zo gi phuruk kanglup singna lon yada mongna maning makhatamna umang kok tholaga popi pambi thajilakpadagini haibasi Manipur gi lenga amadi miyamna ikhangna khangnari maramadur Manipur gi mahau saigweba akoibi gi phibam kahenmada sauna sinariba phuruk kanglup maru oina Kuk Zo sing asibu ngasigi Manipur lenga amadi India lenga na miyoibu khuna gi mayokta leiba malemgi mahausa gi akoibi gi phibam kaihanba phuruk khanglup amani khangna maral gi matung ina sinariba miyoi khudimuk logeba sirak piba sungani khali maduna trabli state asida leiriba thawai panba singna hingbada awasai thingnangbi sang nong monom gi helaknabi gi asoba marama moibi